Itwaṣel-d akidi ij umatnex zi Tazaɣin, Masqaṭ ṛṛas-inu, tammart-inu xaf iɛizzen, yeɛni rubbama, maɛa l-asaf, ɛad ɛemmas a t-nẓar, wi yessnen, Sidi Ṛebbi yessnen. Iɛawed-ay-d ij lqiṣṣa tad f semma di lmajal-a wa, waxxa lmuḍuɛ-a wa ɣas bu lɛalaqa mubacira ig rmukt n učmatnex d yiǧǧitnex Ixlaṣ, walakin la ba's ɣas negg ij licara. Iɛawed-ay-d ij umatnex zi Tazaɣin, aqti din ila ḥudud ssaɛa, wanita d ij nnamudaǧ ḥay lilwaḍɛ semma lma'sawi d wi iteddar i Arrif, natija lmafya n lɛeqqar, lmafya n lɛiṣaba lɛalawiya, lmujrimin, lmuherribin ddawliyin lilmuxaddirat. Min da yetɛawad umatnex-a wa zi Tazaɣin, iqqar-ay bilḥarf lwaḥid annahu di lbidaya, ma yusamma, yeɛni lbidaya n tiyyemra, xmi d-itas din ij n 3 chur di ɛam, rubbama zi char 11 ila char 2 niɣ char 1, tiri din mesmuḥ a tiyyemad, mesmuḥ a teffɣed a traḥed a tenɣed semma, a tenɣed tisekkura d yedbiɛen, aqa ɣarex din xemsa n tsekkurin, xemsa n yedbiɛen, tasen-d lmujrimin-a wa yetsedḥin, yebda ineqq daysen, bac ad jjen tudart, ad jjen cwayt Arrif ad iddar, nitni kurci ccin-t, ucan tammart, ucan semma neqqen ruḥuc, rebḥa ucan-t, kurci ucan-t, wa jjin ura d ij n ḥajet. U manaya semma tiṭṭawin n lmuxabarat d ddula d lɛiṣabat tɣezza, tejja-sen ad ggen marra min xsen i lxawana n Arrif, maɣar minzi lxawana n Arrif tafen ij lḥimaya lmuṭlaqa zi lɛiṣaba lɛalawiya. Ad ɛeqbex x lmuḍuɛ d mayemmi i xas d-ssiwrex. Ay aytma, min yewqɛen umi ɣa yebda semma mawsim ṣṣayd, mamec as-qqaren waɛraben, kkan-d yudan ɣa ṣṣbeḥ, mas'ala xaṭira jiddan, jiddan, u neccin aqa-nex mestaɛeddin semma ɣa zzat ad netnawel lmuḍuɛ n lɛeqqar d lmafya yaytacan semma rɣwabi d rdecwa d tmura marra. Aytma d yessma, umi d-ɣa kkan yudan ɣa ṣṣbeḥ di Tazaɣin, ufin tammart marra di Tazaɣin, teggen-as plaka, yura dayes: هنا تازاغين ممنوع الصيد. Yeɛni mas'ala ɣariba. Cek ɣak tammart, memnuɛ ɣas tadfed. Maɣar? Li'anna lmafya-ya n lɛeqqar, lmujrimin aqayen din di Tazaɣin, maɛa l-asaf ad d-yas lweqt i di xasen ɣa nessiwer s yisem, wanita d lweɛd. Ruḥen tarwa n ḥram, semma stɣellan iwdan aqayen di lxarij, qqiment din msakin ɣa temɣarin-nni, tweṣṣura waɣrin, ssaggadent dinni. Min yewqɛen ay aytma d yessma, traḥen s ǧiret, ṣuret lmafya, lɛeqliya n lmafya, isin-d playek, ma yuɛadil nix ma yuqarib 3000 hiktar n tmurt, ggin-as ccɣer n ttaḥfiḍ, memnuɛ ɣas tqarbeḍ, a taf ɣasen lḥeqq nitni waha ɣa dayes iman. Umi d-ɣa kkan yudan ɣa ṣṣbeḥ, wa fhimen walu, wa uminen walu, manaya. A traḥed tqarbeḍ dinni, tazzed ɣac tegg-ac ttehdid. Ruḥen yudan ɣa Xlifa, qa din ijjen, ḥacakum, wa ssexma d Xlifa, ura mamec ɣa neḥseb di Tazaɣin, ura netta mutawaṭi bicakl mefḍuḥ ig lmafya-yayina. Traḥen ɣas yudan iqqaren-as qa tammart-inu, qa ggin dayes plaka, ma is tekka plaka-ya wi tiggi, wa sen-d-yarri lexbar. Lmuhim yuqeɛ din rhem, imenɣan, tamwinat, idxel lɛamil, semma twari tadxel-nni tuggden bac wa iteffeɣ manaya-nni x ssiṭara, u mbeɛd sbedden manaya-nni, tṣuret ay aytma, manaya-nni tuɣa d ijjen lleɛba, mamec day d-inna umatnex, ad ssarsen playek-nni, iger lweqt rubbama a t-arren a s-ggen ttaḥfiḍ. Nix a t-arren ɣa lmilk lɣabawi, a taf ad d-yas axennuc, ad as-yarbeḥ tmenyat, ad as-yarr zzitun a t-yisi. Wa d ijjen lmuxeṭṭaṭ jahannami xaṭir jiddan, ntetta zeg Irifiyen ad ḥḍan tammurt-nsen, a xas dafɛen, a xas mmten, qa neccin lejdud-nnex mmuten x tmurt-nni, kenniw nhar-a tasen-d lmafya, min baynihim ijjen tuɣa-t ra'is jamaɛa di Tazaɣin, wanita meɛrufa ɣas d-uywaɣ s yisem, d ijjen tnayen nneɣni nsemma lmafya din di Tazaɣin, d yina yeggin lmuhimma-ya, mamec nniɣ rexxu بتواطؤ مفضوح ومكشوف ig السلطات المحلية بما فيهم رئيس الجماعة الحالي، d lxalifa, d lqayed, yina marra cacen di manaya, u nec أعدكم أنه ad neɛqeb ɣer lmuḍuɛ-a بتفصيل مفصل. Ad arẓmex ij lqaws, mustaqbal in ca Llah, ad narẓem ij lḥelqa i lmacakil i teddar Arrif, aqa-nex mestaɛedd ad ɣawem nser, aqa-nex mestaɛedd semma ɣa nesḥess min ɣa tinim, walakin bicarṭ ad aɣ-tawim rexburat lḥaqiqiya, ad aɣ-tawim rexburat ṣṣaḥiḥa, wa xas xariqem ca, u lmes'uliya s ma tḥemmlem kenniw, u neccin imeẓẓuɣen-nnex ad awem nser. Wenni teǧǧan di ca n ddcar di Arrif, di Temsaman, deg Wanwar, di Bentiyeb, Rekbdani, di Tazaɣin, di marra ddcwar-nni, di Tmasint, deg umezwar marra lmanaṭiq-nni lqarawiyya di Arrif, wenni ɣa yeǧǧa lmacakil, wenni ɣa yeǧǧa ca n tamara, wenni ɣa yeǧǧa ca n ḥajet wa teǧi bu tenni, a ziɣ d-ittwaṣel, a ɣ-d-yukc lmileffat, a xasent nessiwer بكل مسؤولية. Nhar-a yettaḍeḥ أنه nhar-a ntmenɣa ag Muḥemmed Ssadis, ntmenɣa semma ag lmurebbeɛ l-ijrami ameqqran, walakin yinni meẓyanen aqa tacan, aqa neqqen, aqa teggen marra min xsen. Tṣewret bac ad tessnem di Tazaɣin, yeɛni abrid-nni umi qqaren abrid n Ssaḥili, jjihet n wadda i Iwara n Rebḥa, يمنع منعا كليا ad dayes tebnid. Waxxa tammuɛt-nnec, wa ɣak bu lḥeqq ad dayes tebnid. في المقابل, traḥen ṣḥab المهربين الدوليين للمخدرات x Rebḥa bennan, maɣar? Bac ad ssufuɣen taḥcict di lxaḍar, ad thekku lanca di lxaḍar, u manaya marra twara-t العصابة العلوية. بطبيعة الحال wa sen-teggen ca, madam iwdan-ayi wa tdifiɛen x Arif, wa tbennin lqaḍaya lmaṣiriya n Arif, eggen marra min texsed, ولنا نماذج عدة qa-yen di lberlaman muherribin, nec wa ɣari bu lmuckil ag teḥcict, wa ɣari bu lmuckil ag lmuxeddirat, wenni ccɣer nec, بالعكس. بالعكس، mali ttarix, aqa din semma مجموعة من الدول على المستوى الدولي arin semma العمل di teḥcict مسألة قانونية. Hulanda, Kanada, din ijj n lwilayat tameqqrant deg Marikan, Kaliforniya, mani tuɣa iḥekkem semma Arnold Schwarzenegger, dinni مثلا Uruguay, dinni مجموعة من الدول الأخرى xeddmen بشكل قانوني di teḥcict. Ura neccin كشعب ريفي من حقنا أن نستفد semma s lxayarat-nneɣ بما فيها nnebta umi qqaren القنب الهندي. Maɣar lla? Walakin bac ad zzays stafaden xemsa setta n yiwdan, yina marra xeddmen semma ixef-nsen, d nihni i yesɣarqen semma iwdan, d nitni i iḍeyyɛen issma-tneɣ di Arrif, d nitni i yarin tammuɛt tsekwa 3 melyun, 4 melyun di Nnaḍur, yeɛni tammuɛt n mufrad tsekwa ad tesɣeḍ s 1000 derhem, niɣ s 2000 derhem maximum, tedwer teg 3, 4 melyun, marra d yina i t-yarin. Maɣar? لأنه wa din bu ca n lqanun ad iqennen tamesract-a, yeɛni n teḥcict, s uyenni neqqar, s uyenni ntentaqad, walakin xmi ɣa idwer lmuḍuɛ بشكل قانوني, ad tafeḍ denni nzemma ad neḥtarem, ad nweqqar, walakin ixessa taḥcict-nni ad tenfeɛ Arif, ad tenfeɛ lmanaṭiq rrifiya, wa teǧi bu ad tawim tiɣaruba n teḥcict, tiɣaruba n tmenyat, ad teskam ɣer Ddar Lbiḍa d Arrbaṭ, ad zzaysent teggem lɛalaqa ag Lhimma d lmujrim-nni akken wi yestafezzawen umi qqaren Ilyas Lɛumari lxa'in, yeɛni d manaya wa t-nqebber بالمطلق.